Tere, minä olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark, eetris järjekorras 81. osa kv.ee kinnisvarapodcastist. Räägime maakleritest ja maakleritele. Tänane külaline Arko Kurtmann, aktsiaselts Coop Panga juhatuse liige. Tere, Arko! Tere, Tõnu! Tore olla siin. Et kui pankur külas on, siis loomulikult laenuturg on teemaks, aga alustuseks räägi, Arko, ole hea paari sõnaga, et kes sa oled, kus sa tuled, mida sa Coop Pangas teed? Ja, et nagu sa ise ütlesid, et olen juhatuse liige, aga täpsemalt ma vastutan siis äripanganduse eest, mis tähendab seda, et siis see koosneb peamiselt nagu neljast valdkonnast minu puhul, et ettevõtetele laenamine, ettevõtete arveldamise teemad ja lisaks on ka siis liising ja kindlustustegevus. Ja pangana me siis täna oleme selline suuruselt viies pank Eesti turul, umbes 6-7% turuosaga. Ja mul endal alati meeldib mõelda niimoodi, et me oleme üks siis kõige kiiremini kasvavaid pankasid, et kui me vaatame ka aastat 2023, noh siis ütleme, et laenuturg koondina kasvas seal umbes 6%, et siis meie suutsime enda laenumahtusid kasvatada seal suurusjärgus 15% ja ega meil see ambitsioon kuskile kadunud ei ole, et soovime seda ka teha siis 2024 ja 2025 ja nii edasi, et oleme selline kasvulainel kiirelt kasvav pank. No loodame siis, et panete vähemalt samas tempos edasi, aga kui loodate olla kiirelt kasvav pank, et lähme siis meie teemade juurde, et kuidas majanduskeskkond on, kas majanduskeskkond annab tagant tuult juurde purjedesse või vastupidi, veab ankruna järel ja vaatame, et kuhugi ankur kuhugi kaablisse ei takerduks. Et jah, kui siin ilusaid väljendud kasutada, et siis ma ikkagi julgeks öelda, et täna meil on ikkagi veel vastutuul. Ja võibolla, kui ma peaks jah seda koondina kuidagi eesolevat aastat kirjeldama, siis ma ütleks nii, et see kindlasti ei saa, see 2024 ei saa meil olema kerge aasta. Aga siiski selline nagu tunnetus on, et võibolla see kõige tumedam hetk, see kõige raskem moment, et see meil on ikkagi loodetavasti seljadaga. Ja noh, ma ise ikkagi siin kohaliku Eesti pangana tahaks mõelda nii, et ega meid ju keegi kolmas osapool siin abistama ei tule, et me peame ise suutma enda keskis seda positiivset noote hoida ja näha seda omset helgemana, et peame ise ikkagi seda elu edasi viima ja Eesti ettevõtjad, investorid lihtsalt peavad uskuma Eesti paremasse tulevikku. Kui ma nüüd makrot veel paari sõnaga kommenteeriks, et siis ma natukene ikkagi zoomiksin välja, et ja mul on tunne, et me oleme jõudnud nagu mingisugusele teelahkmele, et noh, mina kui pankur ikkagi vaatan seda maailma läbi keskpankade käitumise ja läbi nende rahapoliitika ja ütleme, et viimased 14-15 aastat ikkagi sellise tooni sellele kogu käitamisele annud USA keskpank, eks ole, ja siis on Euroopa keskpank enam-vähem samusugused samme teinud ja siis on majandused, ütleme, reaalmajandused vastavalt ja aktsiaturud sellele reageerinud. Aga miks ma ütlen, et me oleme jõudmas nagu teatud teelahkmele, siis mul on nagu tunne, et kui me vaatame, et kuidas see Fedi käitumine, ehk siis rahapakkumise vähendamine ja intressimäärad tõstmine on mõjunud USA majandusele, siis noh, me kõik mäletame ju neid diskussioone, kus seal oli arutelu selle üle, et kas tuleb hard landing, soft landing, no landing, siis USA puhul ma julgeks nagu väita seda, et praegu tundub, et liigutakse no landing stsenaariumi suunas. Samas kui me vaatame Euroopat, siis need karmimad rahaturumeetmed ütleks, et on Euroopa majandust valusamalt löönud. Ja nii kurb kui see ka ei ole, siis meie ju peamised ekspordipartnerid on Euroopas. Et kui me võtame Soome, Rootsi, Läti, Saksama, et kes meil siin suuremad ekspordipartnerid on. Ja kuna nende majandused on pihta saanud, siis ka noh, mis seal parata, meie väikese Eesti riigina, eks ole, oleme kohe nagu üks ühele ka tänu sellele nagu kehvemas seisuselt. Et kui ma toon siia mängu veel juurde geopoliitilise riski vaadates, siis pilguga ida poole, et noh, te ei saa mõne teise ettevõtja kombel nii-öelda koduturule tagasi minna, et mis sa idapoolsetest riskidest arvad?
No võt, see on nüüd hästi raske teema, et ja ma isegi ütleks, et see geopoliitiline risk on võib-olla midagi, mida ma ise ka natukene alahindasin, et kui me ikkagi täna seda olukorda vaatame, et noh, meie jaoks see geopoliitiline risk realiseerus, eks ole 24. veebruar 2022 ja irooniliselt kombel täpselt samal ajal me Coop Pangas olime kaasamas võlakirja investoritelt raha ja täpselt sellel nädalal, kui see sõda algas ja põhimõtteliselt siis öeldi nagu väga selgelt välismaiste investorite poolt, et stop, et täna me kindlasti ei soovi siia regiooni investeerida, vaatame, kuidas asjad kulgevad, sujuvad ja siis vaatame edasi. Ehk et noh, esimene mõju, mis me näeme, on see, et investorid on meie suhtes muutunud, välisinvestorid on muutunud väga ettevaatlikuks. Ja olge mausad, et siin ei ole ju kasu poliitikate retoorika, kes on ikkagi meid joonistanud välismaailmas sellise, kui mitte täitsa punase ohutsoonina, siis orantsina ja mida kaugemalt meid vaadatakse, seda rohkem see ikkagi inimestes hirmu tekitab, et mis omakorda on siis toonud kaasa ka ju selle, et need välisinvestorid, kes siin on olnud, et need on ka siis eks ole vaikselt aga kindlalt väljunud. Ja selline kolmas halb trend, mis selle geopoliitikaga meie jaoks on kaasnud, on see, et meil on ikkagi ju neid inimesi, kes otseselt ei pea nagu füüsiliselt koha peal olema selleks, et tööd teha, ehk IT-sektor, startup sektor, et seal ka inimesed on pigem eelistanud siis välismaalt tööd teha või siin siis väga lühikest aega olla. Ja veel üks huvitav nüüd siia juurde, et kui me oleme siin erinevad ülikoolidega suhelt, siis ka nemad on öelnud, et välistudengid on vähem ja kui nad on tulnud, siis nad on ka kiirelt lahkunud, et varasemalt nad on ikkagi jäänud siia tööle ja olnud siin pikemaajaliselt, aga praegu ikkagi see, et Venema on meile nii lähedal, noh, teatud hirmu kahjuks tekitab. Aga nüüd eks, et see käis su jutust ka see väljand läbi, et hullem on möödas, et noh, seda sõltub nüüd hääletoonist, mida tähendab, et enam hullemaks ei lähe. Et aga mis sa arvad, et millal võiks olla see hetk, et kogu sellise konteksti juures, mida sa avasid, millal majanduskasv võiks meile tagasi tulla, eks, et mõeldes, et see võiks ka kinnisvara turu jaoks oluline siuke hetk või näite olla? No võibolla selle eelmise teema lõpetuseks kõigepealt tahaks seda öelda, et me peaks kas või kampaani korras ütlema välja selle, et Eesti on NATO liige esiteks, teiseks meil on endal väga tugev kaitsevõime ja kolmandaks, et siin on ohutu elada ja siin on ohutu äri teha, et peaks punkt üks ise sellest uskuma ja punkt kaks ka väga selgelt selle sõnumi nagu välja saatma, et need ettevõtted, kes siin on koha peal juba näiteks välisinvestorite poolt omatud, et nemad julgeksid siin ka järgmise investeeringu teha, et mitte nad ei mõtle, et kuidas siit kaugemale kolida. Nüüd teine võib-olla positiivne nüüans on see, et kuna Euroopast läheb siis mingis mõttes kehvemini kui USA's, et siis ikkagi selle just nimelt selle rahapoliitika mõttes on tunne, et võiks nagu olukord minna paremaks. Ja ma ütleksin seda, et praegu tundub niimoodi, et me oleme saavutanud intressi lae, aga jällegi teistpidi võib-olla ei tasu nüüd oodata, et siis keskpankade intress ja seal sellele lisaks ka siis kuue Euribor väga jõuliseks hakkaks langema. Aga siiski noh, seda, et lagi on saavutatud, seda ma juba vaataksin nagu positiivse noodina. Aga tõesti siin väike ohukoht on, et mul on tunne, et selline nagu reaalne maailm ja soovid ja unistused on natukene nagu sassi aetud, et eks kõik laenuvõtjad loodavad, et Euribor kukub, aga et kas see nagu reaalsusega korrelatsioonis, et siis ma ütlen, et täna veel selle see ootus kahjuks ei ole, et ja sellises, et noh, minu võib-olla selline seisukoht või nägemus siin on see, et niimoodi nagu me alahindasime seda Euribori kiiret tõusu 2023, eks ole, siis me natukene praegu kipume üle hindama lootuses, et see Euribor väga järsku langeb. Ja tõesti ma ütlen, et jõuludupaiku siin 2023 lõpus oli korraks selline tunne, et see sentiment võiks kiiremini hakata muutuma, aga noh, täna me ikkagi näeme, et
seda inflatsiooni ei ole sellisel määral kontrolli alla saadud ja 2%-st me oleme ikkagi siin euroalas ka väga kaugel, et see on minu mõelest 2,8 või 2,9% on see inflatsioon praegu, eks ole, euroala üleselt. Aga kuidas see kõik võiks mõjuda siis majanduskasvu tagasi tulemisele? No, ma ütlengi, et see 2024 saab olema selline natukene nagu ootamise ja vaatamise aasta, aga siiski ma ütleks, et kes stardib varem, see lõikab ka vilju varem, et kui meil siin nüüd mõned nädalad tagasi käis ka Rootsi Keskpanga juht käis esinemas, no, siis ta ütles ka, et 2024 nemad kasvu ei julga prognoosida, aga 2025 nad vaatavad ikkagi juba nagu positiivsemas võtmes, et ikkagi ma ütleks, et selline baasstsenaarium on praegu selline, et see elu võiks käima minna meil siin Eestis, võiks käia minna ka meie nii-öelda lähemate ekspordipartnerite juures, et eks me selles tuules peame toimetama ja ma olen ainult ise ka filosofeerinud, et mis siis nagu meie selline konkurentsieelis võiks ju siin olla, on ikkagi ühtepidi on see sama meie väiksus ja paindlikkus, et isegi kui sa, ma ei tea, sinu eksport oli suunatud Rootsi turule, no siis olgem ausad, et me oleme ikkagi nendel turgutel väiksed tegijad, mis tähendab, et sul on võimalik ümber mängida, et leida uus ostja või otsida uusi regioone, kuhu müüa, et lihtsalt selle nõudluse poolega peabki hästi palju tööd tegema. Ja võibolla kui vaadata ka 23 ja võibolla 22, et noh, 22 eriti oli meil ju selline, kuidas ma siis ütlen, keeruliseks muutus elu nagu tootmissisendite suhtes, et 2023 ma ütleks, et see elu normaliseerus, et tootmissisenditega saadi nagu enam vähem nagu paika, eks ole, aga nüüd on see jah müük ja nõudluse pool, mis vajab nagu kõvasti fookust ja forseerimist ja hästi palju tööd, et leida need ostjad. Ja kui need ostjad leitakse, siis võiks ka, eks ole, meil majandus käima jälle minna. Aga kuidas nüüd, kui sellise suure pildi juures astuks kinnisvaraturu juurde hetkeks, et siis laenuturu juurde edasi minna, et kinnisvaraturule pankuri hinnang, kuidas vaatab kinnisvaraturgu? No nüüd ta oleneb, millist kinnisvaraturgu me vaatame, et kas me vaatame bürood, tootmist, kaubandust või me vaatame elukondliku kinnisvara, et kui ma vaatan nüüd, hakkame siis kuskilt lihtsalt peale, eks ole, et kui me vaatan büroopindasid, siis büroopindadega on selline lugu, et ütleks nii, et büroopindadega on negatiivne sentiment nii Euroopas kui ka laiemalt maailmas, et ongi reaalselt selline tunne, et just kui nagu kõik rentnikud on ära kadunud ja neid on täna nagu väga raske leida. Ja kui ma vaatan ka meie seda näiteks lainuportfelli 2023. aastal, et noh, põhimõtteliselt me tegime uusi büroohooneid noh, põhimõtteliselt ühe käe sõrmedele. Et väga marginaalselt ja teha me saime ainult neid sellisel juhul, kui olidki väga selged ja tugevad rentnikud olemas, eks ole. Aga et see on nagu raske turg. Isegi kaubanduse ja tööstuse vallas on meil nagu see vaade olnud positiivne, neid me oleme teinud. Ja kui me nüüd jõuame ringiga elukondliku kinnisvara juurde, et siis ütlen nii, et natukene makrohirmus me ise võtsime aasta teises pooles hoogu maha, aga täna ma ütleks küll nii, et tahaks nagu kõvasti hoogu juurde panna. Ja jätaks võibolla nagu rendikorterid kõrvale, aga meie selline uskumine või nägemus on küll, et ühelt poolt me siis hea meelega finanseeriksime kodude arendamist ja teist pidime siis kodulainude näol hea meelega finanseeriks ka neid eraisikuid, kes siis kodulainu võtavad, et sellesse, et kodu ostmiseks on alati hea aeg, et sellesse me usume, loomulikult peab vaatama, et sa võibolla siis ei investeeri täna üle nii-öelda, et teed enda vajadustest lähtuvalt mõistlikusele ostuotsuselt. Aga lähme, ärme siin kinnisvaraturgu võibolla niimoodi detailsemalt lähegi, et lähme siit laenuturu juurde ja vaataks siin ka alguseks natuke sellest suuremat pilti, et kuidas sa pankade tervist hindad, et suurepärane kasumiaast oli 2023, mis kõikidele Eesti pankadele, et kas see on nüüd hea või halb, et kuidas pankade jälle elu on? Ma võibolla ei kommenteeriks pankade elu, vaid ma ütleks, et
pankadel on tegelikult hea või isegi väga hea seis praegu ja ütleme 2023 käis selline tihedam konkurents hoiuste pärast, et kui me meenutame natukene, mis eelmine aasta juhtus, siis lisaks sellele kuue kui euribor läks üles, see läks väga jõuliselt üles, aga siis hoiusintressid, isegi nõudmisine hoiusintress, kui ka siis tähtajalis hoiusintress ja noh, eelmise aasta ikkagi selline nagu tipp oligi see, kus 12 kuu hoiust said see põhimõtteliselt parkida 5% intressi määraga, eks ole, et täna on see number oluliselt alla tulnud, et sinna kuskile 4% juurde või isegi madalamale. Et käis selline hästi tihe hoiuste kaasamine ja noh, lisaks kohalikule hoiusele kaasati ka seal kuskil 3 miljardi eest suurusjärgus veel täiendavad hoiust Euroopa erinevatelt hoiuse platvormidelt ka, et peasimised raisingist. Ehk ma ütleks, et kui me vaatame ettevõtete kapitalibaasi, siis sellega on väga hästi, kui me vaatame vaadumispankade kapitalibaasi, siis sellega on väga hästi, kui me vaatame hoiuseid, siis on sellega väga hästi. Et ma isegi mingis mõttes ütleksin, et pangad on praegu nimelda startipakkudel ja valmis laenu andma. Et, aga millest siis 2024 tundub, et on puudust, on ikkagi headest ideedest, et mida ettevõtjad võiksid järgmisena teha, kuhu laieneda, mis projekte teha ja noh, tegelikult sama ka tunda elukondliku kinnisvara puhul, et me näeme, et vähem projekte võetakse ette ja noh, eks see tuleb ikkagi sellest, kuidas ma ütlen, sellest võbelevast makrokeskkonnast, et ega me keegi ju ei tea, et kas meil läheb siin rõõmsamaks 6 kuu pärast, 12 kuu pärast, et meie loodame, et juba 6 kuu pärast on siin natukene rõõmsam. Aga pankade seis on hea. Ja, et hoiustega seis hea, kapitaliga kõik seis hea, et aga viivituses olevad laenud, et kui meil tarbijakindlus on madal ja tööpuudus on suurenenud ja näeme edasi suurenemist, kas võlglaseid on ja kas Coop Pank kavatseb oma Estektuse või Ektorneti teha, ehk siukse hapuks läinud kinnisvara koondava ettevõtte. Kuidas laenumaksjatega on, kas nad suudavad maksta? Täna üldhinnang on selline, et suudavad maksta ja suudavad väga hästi maksta. Natukene me näeme seda, et lühiajalistes võlgnevustes, et siis kuni 30 päeva on see võlglaste hulk kasvamas, aga see on ikkagi väga-väga mõistlikul tasemel. Ehk sisulist probleemi täna veel pankades võlglastega ei ole, et pigem on nagu vastupidi. Aga noh, see tähendabki seda, et me peame siin ise ka hästi valsad olema ja ka proaktiivsed olema, et ise ka tunnetama, et kus need probleemid võivad tekkida ja siis kohe nii-öelda mitte ootama, et klient tuleks meiega rääkima, vaid siis ise proaktiivselt olema ja kliendiga võimalikult varakult suhtlema. Aga tõesti võlgaste suhtes on praegu ikkagi olukord hea ja kui sa küsid, et kas meil on plaanis nii-öelda Coop Panga kõrvale halba panka teha, eks ole, Ektorneti või Estektust, nagu sa ütlesid, et siis sellist plaani meil praegu ei ole. Et selles valgus on hästi kõik. Aga siin vastuses sa poleks pidanud sõna praegu kasutama, aga see selleks. Aga ma küsin siin sama teemat jätkates, kas olukord on hea eraisikutel või olukord on hea ettevõtetel või on olukord hea mõlemal? Praegu on olukord hea mõlemal. Et ja noh, ka turu üleselt vaatame, et siis praegu veel ikkagi see võlglaste arv ei ole nagu olulisel määral üles visanud, et ja eks nagu sa ise ka mainisid, et seda ikkagi on aidanud suures pildis ära hoida see, et tööhõive on püsinud kõrgena, kuigi üks trend võibolla, mida ma mõtlesin ka nagu jagada või rääkida on see, et me võibolla siin kohatel on sellest tööjõuturu ja töötuse ja tööpuuduse statistikat lasnud natuke ennast ära peeta, et kuna me siin ikkagi igapäevaselt suhtleme tööstusettevõtetega, kes oma tippajal on kasutanud hästi palju, noh hästi palju, aga tihti 20-30% tegelikult tööjõust, keda nad on kasutanud, on olnud renditööjõud, et siis tegelikult renditööjõu pealt on küll ettevõtjad oluliselt koomale tõmmanud, aga noh, see ongi annud selle mänguruumi, et see siis tegelikult enda neid kohalike Eesti inimesi, kes sul tehases töötavad, ei ole pidanud nagu massiliselt koondama hakkama, et see kuulutavad rendi. Jah, et võibolla tööjõuturu osas ka see kommentaar, et kui võrrad meil ikkagi
eelmisel, üleelmisel aastal tuli väga palju sõjapõgenikke, siis töötute arv kas või selle võrra on suurenenud, aga teisalt on ka tööga hõivatute arv väga, väga kõrge, et raha nii-öelda, palgaraha, mis teenitakse, et seda ikkagi on. Aga läheks selle kurja juure juurde, millest me, noh, mis meil juba jutust läbi on ka käinud, on Euribor, et sa natuke tõid seda välja, et me alahindasime võimaliku Euribori tõusukiirust ja võib-olla ülehindame langust, et aga kui te pangas mõtlete ja arvutate ja arutate, mis te arvate, et mis nüüd Euriborist ikkagi edasi saab ja millise tempoga me siis realistlikult võiks oodata mingit allapoole tulemist? Jah, et see on hea küsimus. Ütleme niimoodi, et see langemise hetk on kogu aeg ajas natukene nagu edasi libisend, eks ole, et kui ta tõesti meil seal enne aasta lõppu käis kuskil kuuegu Euribor 3,8 juures, eks ole, et nüüd on jälle 3,9, eks ole, et tipus oli ta meil seal kuskil 4,15 vist isegi, et noh, kraamikene ta on juba alla poole tulnud, et ütleme nii, et turu parim teadmine või nägemine on see, et võib-olla tõesti, et kui veel jõulude ajal arvati, et teine kvartal hakkab kohe see jõuliselt langema, et siis praegu on pigem tunne, et see võiks juhtuda kolmas kvartal, eks ole. Kas ta nüüd kukub kolme peale, noh, siin isegi optimistlikumad nägemused olid ju sellised vahepeal, et selle aasta lõpuks juba 2,5% peale, et see tundub ikkagi natukene ebatõenäoline. See tähendaks põhimõtteliselt seda, et see peaks Euroopas, ütleme, reaalmajanduses minema olukord ikkagi väga halvaks ja pigem tunnetatakse seda, et majandus vajaks juba turgutamist, mitte pidurdamist, et noh, mis on nagu selle juures halb on see, et kui me vaatame nagu euroala üleselt, et siis me tõesti nägime seda, et novembris kukkus juba inflatsioon seal 2,8% juurde ja seal, kui meil oli 22 tipp, oli seal 10,6%, et see trend oli nagu ilusti alla poole, siis tegelikult detsembris ja jaanuaris viskas ikkagi see inflatsioonimäär ülesse ja euroala keskmiselt see on ta vist 2,9 juures on ja noh, Eestis meil jaanuaris oli isegi vist, kui ma ei eksi nüüd 5%, et ja see target või see siht, mille poole ju pürgitakse on 2%, et noh, sellest me ikkagi oleme kaugel on ja me peaksime sellele 2%-le saama oluliselt lähemale, siis ma arvan, et hakkaks ka see Euribor kiiremini alla tulema, et see ei ole minu nägemus. Jah, et see tundub jah, et hästi loogiline, et selline lootus, mis on muidugi eks väga, väga tähtis, et lootus on natuke liiga suur olnud, et kiire Euribori langus tuleb. Aga ometi on eks Euribori kõrval intressimääras teine komponent on riskimarginaal, mis on oma tipust allapoole tulnud, et kuidas riskimarginaaliga lood on, et kas ootame jätkuvat langust või oleme siin ka mingi stabiilse platoo saavutanud, kus siis edasi liikumist ei ole. No kui me vaatame viimase kuu arenguid, siis me näeme nii eluaseme laenude puhul kui ka ettevõtete laenude puhul intressimarginaal on alla tulnud, eks ole, et ja minu prognoos või selline nägemus on see, et nagu ma ütlesin, et kui 2023 me konkureerisime hoiuste pärast, siis 2024 me ikkagi konkureerime heade projektide, heade klientide ehk nii-öelda laenuvõitjate pärast. Ja noh, sellises olukorras ma ütleks küll, et kaardid on, eks ole, siis selle kodulaenuvõtja või selle ettevõtte käes, kes mingisuguse, kes siis laenab või nutika investeeringu ette võtab, ehk et see kindlasti annab nii-öelda laenuvõtjale seda läbirääkimise ruumi ja pigem tunnetus on see, et nii riskimarginaal selles valguses võiks natukene alla poole liikuda. Aga noh, siin peab olema ka realist jälle selles valguses, et kui aasta tagasi, kui ütleme, et eelmise aasta suvel oli, siis meil
hoiuste kampaaniate selline tippaeg, kus pangad laenasid raha 5%-ga sisse, eks ole, siis on, mis on meie tootmissisend või et noh, meie laename 5%-ga, et ma siis on küsimus, et millega me saame edasi laenata, et õnneks see on küll meie passiva poolel ainult üks kiht, on ju, et aga noh, siiski, et tegelikult kogu see passiva pool 2023 läks kallimaks, ehk et praegu veel natukene läheb aeg, enne kui noh, me saame hakata jõuliselt ka enda riskimarginaalides alla tulema, sest et lihtsalt see sisend raha hind on niivõrd palju kallis. Aga kui nüüd minna jätkates intressimäära teemat, et kui me läheks, noh, ütleme mingi 3, 5, 6 aastat tagasi, siis Euribor oli madal ja Eesti Pank kehtestas pankadele reegli, et tuleb arvestada laenumakse arvutamisel, et inimene sellega hakkama saaks vähemalt 6%-se intressimääraga. Ja nüüd ütleme, et ärme siin detaili võib-olla lähe, aga aprillis see reegel leeveneb, kuivõrd ka Eesti Pangan nägemus on see, et ka Euribor siit ülespoole ei lähe. Et, ja pangad siis saavad mõnevõrra leebemalt laenu anda Eesti Panga reeglitest tulenevalt. Mis mõju sina ootad, et kas meil tuleb nüüd aprillist mingi laenunõudluse buum, mis siis tekitab järjekorrad pankade ukse taga või mis saab siis? Ma arvan, et sellel muudatusel konkreetselt saab olema marginaalne mõju, aga veelgi see üldisem trend on see, et nagu ma ütlesin, et pangad on täna nii-öelda startipakkudel, on hoiusena raha, mida laenata, on kapitali, eks ole, mida selle välja laenata raha vastu panna, ehk see soov ja tung pankadel laenata on täna olemas ja pigem sellest lähtuvalt tõesti ja noh, teistpidi, eks ole, kodulaenu võtjaid on ju ikkagi selgelt vähemaks jäänud, et kui me vaatame näiteks 2023. aasta numbreid ja me vaatame puhtalt uut laenu, siis mis inimesed kodude ostmiseks võtsid, siis seda võiti suurusjärgus 400 miljonit vähem kui 2022. Okei, 2022 oli ka väga kõrge aasta, aga seda oli ka vähem siis kui 2021 aasta, eks ole. Et ja täna noh, me näeme, et eks ole, nõudlus on väiksem, seega ütleme, et konkurents panebki kõik paika, et nende samade kodulaine võtjate pärast pangad peavad konkureerima ja noh, siin on mul küll Koopangamalt nagu väga hea uudis öelda, et täna me või mitte täna, aga eelmise nädala lõpust me alustasime sellise kampaaniaga, et kui inimene soovib osta uue kodu või refinanseerida selle näiteks teisest pangast meil ära, siis on tal lepingutasu ümmargune 0. Kõik me teame, et pangad soovivad hindamise akti majaväliselt hindajalt, siis see kulu on 0 ja ka sinna veel kirstordile on see, et hüpoteegi ümberseadmise kulud on samuti 0. Ehk et noh, see juba ise näitab, et on kliendi võitmise suunas tehtud nagu väga suuri samme, et sellised pakkumisi ja mina ise tegelikult ei enda sellised panganduse ajaloost ei mäletagi. Aga ma tahaks selle Eesti Panga, see on muidugi väga hea pakkumine kindlasti, ma tahaks Eesti Panga intressi arvutuse leevenduse juurde korraks tagasi tulla, et ole hea põhjanda, et miks sa arvad, et sellel mõju ei ole, et ma olen suga nõus, aga miks sa ei näe, et siis see kuidagi laenunõudlust võiks ergutada? Et on sul mingi põhjendus või see põhjendus tulebki siuksest suurest laenuvõtjate arvu põhjusest? Nüüd, kui ma ei eksi, siis see erisus, mis tehti, eks ole, et see puudutab ikkagi väiksemat osa laenuvõtjatest. See on see lihtne põhjus, et ja selle 6% raami siis noh, tegelikult väga paljud inimesed ikkagi mahtu siit ja mahuvad praegu ka, et see on see peamine põhjus. Okei. Okay. See ei ole nagu turgu muutev sündmus. Ja selgelt tal on eks positiivne mõju, aga nüüd on, et kas see mõju on suur, et negatiivset mõju sellel eks kindlasti ei ole. Ei ole. Aga mõõdukas on vähem. Jah, et mõeldes nüüd teie suurepärasele pakkumisele, milles sa rääkisid, mõeldes sellele, et Eesti Pank teeb midagi leebemaks, lootes seda, et ikkagi siin kuskil tuleb majanduskasv meile tagasi, et mis plaan teil ärimahtudega Coop Pangal on, et kas te tahate see aasta rohkem laene anda
kui eelmine aasta, eks arvestades just ka seda, et laenumahud on tegelikult allapoole tulnud. Et, eks siis ühe sõnaga, et mis plaan teil ärimahtudega on? Nagu ma ka alguses ütlesin, et meil on selgelt plaan kasvada ja eks noh, päeva lõpuks kõik oleneb ka natukene sellest keskkonnast, aga kindlasti me soovime siin 2-3 korda kiiremini kasvada, kui turg kasvab, et see on lihtsalt selline meie ambitsioon. Aga noh, kehvlug on see, et ma ei saa nagu väga palju nagu detailsemaks minna, sest meie enda finantsprognoosi ei avalikusta ja siis ma natukene läheksin nagu sellele mängumaale. Aga jah, kordan veel kord üle, et meie ambitsioon on alati nagu olnud turust kiiremini kasvada ja noh, meil on olnud umbes selline samm, et iga aasta võtame täiendavalt 1% nagu turust endal, et sellist kasvutempot hea meile ka sooviks nagu jätkata. Et no ma saan aru, et sul on kuskil piirangud ees, et börsi ettevõtte ja finantsplaan ei ole avalik, aga kui ma siin kõva häälega mõtlen, et siis meil on viimase 2 aasta jooksul on ikkagi, ütleme, varasema perioodiga suhteliselt vähe uusi eluruume läinud ehitusse, mis tähendab, et need saab ka vähem valmis ja kui need vähem valmis saab, siis saab on vajadust neid vähem finanseerida. Ehk tuleb siis rohkem olemasolevate klientidega tegeleda, et teil on siis ikkagi väga suured plaanid turgu üle võtta naabritelt, teistelt pankadelt. Kommenteerid. Tahes tahtmata seda mingil määral peab tegema, eks ole, ja see ka viimane pakkumine, millega me turule tulime, et eks see on ka, sellepärast me ka ütlesime välja, et see ei ole suunatud ainult uute kodude ostmisele, vaid see on ka suudantud eluasemel ainult refinanseerimisele. Et täpselt nii on, aga ega suheldes ka teiste pankuritega, et neil on ka samasugused plaanid, et eks siis ole aasta lõpus näha, et kellel siis summaarimine õnnestus ja kellel võib-olla mitte nii hästi, et nii ta on, jah. Et noh, me teeme salvestust täna kolmapäeval 28. veebruaril, saade läheb eetrisse märtsi esimestel päevadel, neljapäevasel päeval ja nüüd täna meie salvestamise päeval oli Eesti Pangal pressiüritus, kus siis räägiti sellest, et laenu üleminek ühe laenuvõtja juures teise juurde peaks odavam ja lihtsam olema, et kuidas sa selle teemaga kaasa tuled nüüd kogu sellise turust kiiremini kasvamise kontekstis ja üldse, et mis sa arvad? Ja ma arvan, et kõik lahendused, mis muudavad lõptarbija või kliendi jaoks elu nagu lihtsamad on nagu mõistlikumad, et aga seal, see peab nagu ka vaatama niimoodi, et natukene seal kohati ei kumama seda, et noh, ühel poolt näiteks ma toon sulle näite, et regulaator nõuab meil seda, et kui inimene soovib näiteks eluaseme laenu võtta, et siis me küsime väliselt hindajalt hindamisakti, eks ole. Ja sama regulatsioon lubab ka seda, et selle hindamisakti atesteeritud hindaja võib ka teha siis pangas maja sees. Ehk väga lihtne on öelda seda, et ärge tellige väljast, vaid pangana tehke täiendav kulu ja kliendi jaoks on see nagu üli mugav ja osad pangad ka seda nagu teevad, et nad ei tee küll seda nagu täitsa tasuta. Aga siis teevad odavamalt, et noh, ma arvan, et selline hoiak on natuke nagu ohtlik, et kus me järjest paneme nagu pankadele peale nagu uusi, kuidas me siis ütlen, nõudeid, et noh, me oleme seda näinud nagu väga hästi AML ja KYC maailmas ehk, et kus me peame nagu kliendi tausta, tema varade päritolu, tema igapäevaseid tehinguid monitoorima, et noh, meist on siin viimase 5 aastaga saanud nagu korralikud järevalve asutused, et noh, me oleme võtnud selle rolli enda kanda, aga noh, sellega taes tahtmata kaas need kulu ja noh, nüüd on jälle küsimus, et sa ei saa nagu kahte head asja korraga saada, et sa ei saa nagu odavad laenuintressi, eks ole, kliendile pakkuda ja samal ajal kulusid nagu suurendades, et noh, siis peaks ka meie kulud nagu alla tulema ja noh, siis saaksime ka meie on ju järjest paremaid nagu pakkumisi teha, et seal on nagu see korrelatsioon oleks nagu loogilisem. Et eks siin on üks oluline, noh, keeruline tasakaalu otsimise protsess peab siin olema. Okei, aga rääkides laenuvõtjatest, et kuidas teil laenuvõtjad on,
Noh, et mõeldes näiteks eluaseme laenude võtjate peale, et kas pigem on nagu inimesed, kes tulevad oma esimest laenu võtma või pigem on inimesed, kes vahetavad kodu ja võtavad siis uue laenu ja vahetavad vana laenu välja. Kuidas sellised dünaamikat klientide seas on? No vanuselisuse mõttes mõtleks, et on igasuguseid kliente, eks ole, aga noh, nagu me kõik teame, et uusi korterid on turule tulemas hetkeseisuga järjest vähem, et ja noh, me eks näeme ka, et paljuski ju sõlmitakse neid asjaõiguslepinguid, mis on juba siin aasta või poolteist või isegi osad kaks aastat tagasi nii-öelda kokku lepitud, et siis tahest aadmata tuleb tegeleda nende refinansseerimist vajavate klientidega ja teeme ju seda hea meelega, et sellest tulevad ka me neid igasuguseid kliendisõbralike pakkumise siin välja mõtleme, et üha uusi kliente kõnetada, et kliendi pärast tuleb täna võidelda ja mina ütlen ka seda alati, et noh, et konkurents on nagu selles suhtes, no see on otseselt mõttes nagu edasi viiv jõud, eks ole, et kui sul nagu keskkond muutub, siis sa pead selle keskkonnaga kaasas käima ja noh, ma ei tea, et kui me tahaksime teha seda äri samamoodi nagu seda tehti 5 või 10 aastat tagasi, noh, siis me oleksime järgmine aasta põhimõtteliselt nagu out of business, eks ole, et aga me ikkagi tüürime nagu teises suunas, et olemasolevad klientide eest tahame seista ja tahame järjest uusi kliente ka endale meelitada. Aga oskad sa välja tuua mingit dünaamikat uute klientide osas, et tahavad nad osta, on nad nooremad, on nad vanemad, tahavad nad osta mingit uuemat vara või vanemad, tahavad nad osta maale või linna rohkem, on siin mingid arenguid, et klientide seas, mis oled tähele pannud? No jah, nii detailset dünaamikat isegi sulle öelda ei oska, et noh, me ise oleme mõelnud ka seda, et me hea meelega finansseerime kodulaen elamuarendusi ka väljaspool Tallinnat ja noh, me oleme ju defineerinud enda üheks oluliseks rolliks, et eluareneks igas Eestimaa nurgas ja ega me seda, see on nagu ütleks nii, et meie nagu DNA osa ja sellest me ka lähtume, et ise olen ju Põlvast pärit ja finansseerime ka kodu vastu Põlvas, et teeme seda tõesti hea meelega. Kas üürikorterite ostmiseks ka laenu saab, et võtan laenu, et osta korteri, mis välja üürida? Üürikorterid on nüüd täiesti teine teema, et ikka saab, üürikorteri ostmiseks saab ka laenu, aga noh, seal peab nüüd väga selgelt ostja arvutama, et ta suudaks siis üürituludest enda laenu maksad ära teenindada, mis noh, täna tegelikult, kui sa vastad nagu uue korteri, ütleme siis keskmise ruutmeetri hinnaga, noh, siis sa pead arvestama, et sul ikkagi renditulust jääb seal mingi 30-40% katmata. Ja nüüd on küsimus, et noh, ütleme, kui sa ostad niimoodi vana 80-20 või 30-70 loogika alusel, et 20 panad oma raha, 80 panad pangaraha, et sellisel juhul jah, sul pangamakse tuleb nii kõrge, et sa pead kindlasti rahavoole peale maksma. Ja nüüd ongi küsimus, et kui inimene soovib rendikorterit osta ja usub näiteks sellesse, et pikaajaliselt selle turuväärtus tõuseb ja ta saab siis tagantjärgi enda nii-öelda selle kaotatud raha tagasi, siis miks mitte, aga noh, millega siis tuleb arvestada täna on ikkagi see, et su oma finansseeringu osakaal on oluliselt suurem, et see on võibolla 40%, võibolla kallimata korterite puhul isegi 50%, et sul lihtsalt laenu teenindus tuleks välja, et seda tuleb nagu arvestada, et see on matemaatika ja seal me vaatame jah, seda võimaliku vabarahavu tekimist, et aga oleme ka teinud selliseid skeeme, et kui inimesel sissetulekud võimaldavad, eks ole, muudest tuludest seda vahet kindi katta, noh, siis saab kasutada kõrgemat võimaldust ettevõtted, kes on võibolla siin suuremal hulga lasnud korterid korraga, et siis neil on näiteks mingi alternatiivne rahamu põhijärist olemus, samamoodi saab selle finansseerimise niimoodi ka üles ehitada aina. Selles vahelis ma ütlen, et kui kellegi mingid mõteid on, siis alati tulge küsiga arutadage, et me ju hea meelega ütleme, et mis meie piirid on ja noh, me mitte kunagi ei taha öelda ei, on me ütleme, et me niimoodi saaksime teha ja siis klient saab ju mõelda, et kas ta suudab siis selle tehingu vastavaks struktureerida või mitte.
Aga väga kena, et saigi need teemad läbi käidud, mis plaan oli puudutada, aga kuigi siin võibolla jutust juba käis läbi, aga äkki me nüüd siis saate lõpuks kuidagi võtaks kokku, et annaks hinnangu majanduskeskkonnale ja laenuturule 2024 aastal ja vaata, et kas me vaatame rohkem siis suunurgad ülespoole tulevikku või suunurgad allapoole. No meil ei ole nagu teist varianti, et me peame suunurgad ülespoole vaatama ja nagu ma enne ka ütlesin, me peame seda homset päeva uskuma, et kui me ise nagu seda majandust siin käima ei tõmba, et meie kohalikud investorid, meie kohalikud ettevõtjad, meie kohalikud inimesed, ega keegi kolmas meile appi ei tule, et ma ütleks, et see, milline meil saab olema omne päev, et see on puhtalt meie enda kätes. Ja pangana meie täna ikkagi julgema vaadata positiivselt homsesse, ma ja loodan tõesti, et kliendid tulevad heade mõtete ja ideetega laua taha ja me saame heid projekte koos ära teha, et minu nägemus on küll selge, et oleme positiivsed, et elu seisma ei jää, raha täna turul on ja teeme head asjad ära. Väga, väga hästi sõnastatud, et me peame seda ise tegema, et me ei saa ootama jääda kellegi ja lootma kellegi teise peale. Aga ma alati küsin saate lõpuks veel mõne nõuande või soovituse külaliselt siis kinnisvaraturu osalistele, et anna mõni nõuande või soovitus nii laialt või kitsalt, kui sa heaks arvad. Kas me räägime elukallikust kinnisvarast või kommertskinnisvarast või... Kuidas sa soovid, vabad käed? No ütleme niimoodi, et ega sellised raskemad hetked majandus on alati nagu korrastamise ajad ja kui midagi soovitada, siis ma praegu soovitaks seda, et mitte üle investeerida, et teha hästi ratsionaalseid läbi arvutatud ja kaalutletud otsuseid, et siis läheb kõik hästi. Väga hea soovitus, et mulle kui Exceli sõbrale soovib alati soovitus asju läbi arvutada, aga väga, väga hea, sellega tõmbamegi otsad kokku, 81. osa kv.ee kinnisvara podcastist tuli eetris, rääkisime seekord laenuturust ja Arko Kurtman, Akseseltsi Coop Pank juhatuse liige, aitas meil seda teemat puudutada. Mina olen kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark ja jätkame, näeme järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides. Kena kevadet! Ja aitäh kutsumast!